Yalla halala, anṣuf yes-k a Yennayer. Yalla halala, tameɣra n Imaziɣen. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen ay imelḥan-iw. J'espère que vous allez bien. Donc, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ aseggas ameggaz, Yennayer amerbuḥ, ncallah akk fell-awen. Ncallah ḥaca ayen lɛali akk ad tmagarem di tudert-nwen. Ncallah ad teǧǧuǧugem, ad trennum, u ad tizeynem, ad tuɣalem akk d ibugusen, d tibugusin, et tout, teẓram akk amek. Ncallah, ncallah, ya Rebbi, ad tṣubb-d tmellayin. Ad nečč akka ciṭuḥ n frite omelette, nectaq-itt. Ncallah ad d-iṣubb uyaziḍ di ssuma. Acu ara wen-iniɣ a lxawa, cedhaɣ ad ččeɣ akkagi tameṣṣaṭ complète, la cuisse-nni, ad s-ḥusseɣ. Amin. Ncallah ad wen-virin akka ciṭuḥ n yedrimen à la poste. Kra n 10 imelyan neɣ 20, pourquoi pas. Truḥem ad d-taɣem akka ciṭuḥ lqecc a ssiɛqa. Ad truḥem ad tprofitim, ad teččem aṭakos. Init amin, aha, wah, init amin. Ncallah, ya Rebbi, ad d-iɣeḍ akka kac yiwen ad wen-d-ifliksi kra n 100 000 neɣ 200 000. Yerna ma yessawel-d ḥader, ha ttaripundim, ah? Non, non. Voilà, voilà. Malika, ḥaca lxir i wen-tettmenni. Je suis là. Donc voilà, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ à la prochaine, ncallah, ay imelḥan-iw. Je vous adore, je vous aime. Aseggas ameggaz encore une fois. Bye.